Къамбелчаьргара, кегийчаьргара массаьрга маршалла ду шуьга. ТӀаккха къаьсттина бусалба адаме, къаьсттина тӀаккха нохчий-гӀалгӀай нахе. Вай массо а заман чохь а, бӀеннаш эзарнаш шерашкахь, вай къам бала хьегна, Ӏазап хьегна схьадогӀуш ду. Цундела тахана вешан Ӏожаллин кӀомсарш юккъера схьа а довлий, буха дисина схьадаьхкина долу вай дисина дерш, вай дӀадовлахь, вайн тӀекхуьуш йолу тӀаьхье кегийрхой, кхин а Дала тоьхнаш бовлла дӀахӀуттур бу-кх вайн аьлла, вешан кегийрхошна тӀаьхьа дита, вешан тхан дай, дайн дай иштта лелла-кх аьлла, вай бусалба динехь вайн дай баьхний хаийта, царна тӀаьхьа дита эзарнаш шерашкахь ган а гуш лаьтта йолу кино ю вай хӀинца йоккхуш ерг, царна тӀаьхьа. Уьш ийман тӀе нисбалийта. ТӀаккха царна юккъехь берриг а бацахь а, дуккха а дог кийрахь а долуш оцу бусалба дин тӀе шайн дайша лелийнарг дӀакхоьхьу дерш дуккха а бохку вай кегийрхошна юккъехь.